الانف في الجمعيه. كنت عايز بس من حضراتكم طلبين، اول طلب الموبايلات سايلنت نعرف عشان الناس كلها تستفيد ان شاء الله. ثاني حاجه الاسئله في اخر المحاضره ان شاء الله. Okay, thank you. Tell me, can you hear me at the back? سامعين ورا؟ Yeah, he's going to speak anyway, so halas. I speak like this. Because my hands go like this, I cannot hold that thing. What is the most important thing on a farm? ايه هي اهم حاجه في المزرعه؟ Irrigation? No. What? What is the most important thing I can give you as a manager on a farm? هي اهم حاجه هو ممكن يديها لك كمدير في المزرعه بتاعتك. Information. المعلومات. Information. الداتا مهمه جدا. I, as a manager, need to know what the weather will do, what my soil will do in certain conditions, what happened last year, what is going to happen this year. This is the most important thing I can give to a manager. اهم حاجه هو ممكن يقدمها لاي مدير مزرعه، على سبيل المثال العوامل المناخيه وتاثيرها على المزرعه عندك، التربه وتاثيرها على النبات عندك، حاجات كتيره قوي. اهمها ان انت تجمع معلومات سواء كان على الموسم اللي فات عشان كده تقدر تتوقع اللي هيحصل في المواسم القادمه ان شاء الله. And unfortunately, information don't walk into the door and come to you and say, "Ha, here I am." للاسف المعلومات مش هتفتح الباب عليك وتيجي تقول لك انا جيت لك اهو. You have to do it yourself. لازم You have to record bud break, you have to record flower, you have to record temperatures, differences to know. If a temperature like this is going to happen. Sorry. لازم يكون عندك تسجيلات واضحه للمزرعه بتاعتك لكل حاجه، على سبيل المثال ميعاد التفتح عشان تقدر تحدد المعاملات بتاعتك على هذا الاساس. If I tell you that this year on 5 February or 5 January you had more cold units than last year 5 February, you will tell me I'm lying. على سبيل المثال هو ممكن يقول لك انه السنه دي في تاريخ 5 فبراير في 5 يناير وحدات البروده كانت اعلى من السنه اللي فاتت، فلو حد عنده تسجيلات هيقول له لا الكلام اللي بتقوله ده مش مظبوط. Because for you this year feel if it's not as cold as last year. يعني السنه اللي فاتت ببساطه انت حاسس ان البروده السنه دي مش زي السنه اللي فاتت. Last year 5 January we had 42 cold units. On 5 January last year 42 Utah cold units. على سبيل المثال السنة اللي فاتت في 5 يناير وحدات البرودة كانت تقريبا 42 وحدة برودة على مقياس يوتا. Okay. This year 5 January we had 60 cold units. السنة دي لحد 5 يناير كان عندنا 60 وحدة برودة. Okay. And you will show now why I'm insisting on information. هيورينا دلوقتي ليه هو مصر على نقطة تجميع المعلومات أو الداتا الخاصة بكل مزرعة. Last year 12 January you had 142 Utah units. السنة اللي فاتت 12 يناير كان عندك 124 وحدة برودة. This year 12 January you have 80. بالمقارنة السنة دي في 12 يناير كان عندك 90 وحدة برودة. So if I tell you that a certain grape cultivar like Superior needs 150 to about 180 cold units to have even bud break, what does it tell you? على سبيل المثال لو هو جاب لك صنف زي السوبيريور بيحتاج وحدات بروده كافيه للتفتح من 150 وحده لحد 180 وحده، ايه اللي انت ممكن تقدر تجمعه من المعلومه دي؟
It tells you that this year you're going to have problems with superior. هتقول لك السنه دي ملخص ان السنه دي احتمال يكون عندك مشكله في تفتح السبيريور لان وحدات البروده كانت غير كافيه للنبات. Even if you sprayed it before 12 January or 10 January, you're going to have problems with fertility. حتى لو انت رشيت 10 او 12 يناير كده كده هيكون عندك مشكله في الخصوبه. So information is very, very important. And as a manager, this is your first priority to get information right on the farm. لذلك هو بيصر ويصمم على تجميع الداتا الخاصه بكل مزرعه وانت كمدير دي النقطه دي لازم يكون لها اولويه عندك. Yes, I will need some equipment to do or to have that information, like weather stations. But not all farms can put up weather stations. There must be a farm in your area that have weather station. Get the data from them. صحيح انت لازم محتاج محطه ارصاد في المزرعه بتاعتك عشان تقدر تحدد وحدات البروده او تاخد القراءات المختلفه سواء كانت وحدات البروده والى ذلك. بس لو انت ما عندكش ممكن تاخد القرايات ديت من اقرب مزرعه في نطاقك انت عندها محطه ارصاد. Also what I can tell you, 2014 was an excellent year. 2014 كان سنه but excellent. 5 January, 120 Utah units. في 2014 في 5 يناير كان تجميع وحدات البروده اللي قريتها وحدات الارصاد كان 120 وحده. If we look at early sweet or prime, you will need around 75 to 100 Utah units to have a good bud break and good fertility on that tree. لو احنا بصينا للايرلي سويت او البرايم تقريبا احنا محتاجين من 75 ل 100 وحده بروده عشان تقدر تاخد تفتح في انتظاميه وكويس. For flame, you will need 100 to 150. For sugar one, between 150 and 200. للفليم انت محتاج من 100 ل 150 وحده بروده، السبيريور انت محتاج من 150 وحده ل 200 وحده بروده. What? Sugar one is a mid-season cultivar. It's not an early cultivar. So, the earlier you spray Dormex, the more problems we will have with it. صنف السبيريور على سبيل المثال هو صنف متوسط معاك جمع متوسط في الموسم، فانت لو انت رشيته دروميكس بدري هيبقى عندك مشاكل كتيره خلال التسويق. Okay. If we look this year, I'm going to concentrate only on the problems from we sprayed Dormex till now. لو احنا بصينا السنه دي هو هيركز على المشاكل اللي ظهرت قدامه بدايه من رش دروميكس حتى الان. Number one, uneven bud break. رقم واحد تفتح غير منتظم. This year, most of the farms started bud break early after we sprayed Dormex, but very long time for bud break. السنه دي في مزارع بدأ التفتح عندها بدري ولكن لاكتمال التفتح خد فتره طويله جدا. And this is how some farms looks this year. وده منظر بعض المزارع السنه دي. This farm, it's flame. It was sprayed around 25 December. المزرعه دي كانت في ليله رش تقريبا من 25 ديسمبر. That photo was taken in, I think, around middle of February. الصوره دي اتاخدت تقريبا في نص فبراير. Okay? How are you going to manage that farm? ازاي هو بيوجه لكم سؤال بيقول لكم ازاي تقدر تدير الوضع الحالي في مزرعه زي دي؟ Okay? Next photo. Remember, the earlier we spray Dormex, the more this bud and this bud break. The primary bud, not bud break. كل ما رشيت دروميكس بدري كل ما كانت فرصه تفتح العين السنويه اكثر من العين الاساسيه بتاعتها. So if the primary bud not bud break, no fertility. لو العين الرئيسيه بتاعتك ما فتحتش يبقى الخصوبه عندك هتبقى ضعيفه. Okay? So it's very, very important that don't spray too early Dormex. And you will see now why I say don't spray too early Dormex. I know we have a window to catch.
but you can still catch that window by spraying later. هو هو عارف انه انت عندك سوق تصدير معين فانت ملتزم بميعاد رش الدورماكس، ولكن الرش البدري اضراره اكثر من منافعه، وعن طريق الرش المتاخر نوعا ما انت ممكن تاخد نتيجه افضل وتلحق السوق. Go and look at all the early, what you call them, the early superior sprays. If you go to that blocks and you look on a cane or on a green shoot, you will find a small white bunch like this. And it didn't develop. Stay like that. لو انت بصيت على مزارع السوبيري اللي اترش البدري وبصيت على الطرحات المواد الخضريه بتاعتك هتلاقي عنقود ابيض وصغير جدا وهو ما يتطورش. This is bunch abortion. It was just too cold at bud break for that bunch to develop. العنقود ده حصل له اجهاض في مرحله التفتح، حصل موجه برد عاليه في مرحله التفتح فحصل العنقود ده اجهاض. اجهاد ولا اجهاض. And it will fall off. Yeah, just before flower or so, that bunch will fall off and وقبل تسجيل العنقود ده هيقع او هيختفي معاك. This is superior. ده سوبيري. All this buds is dead. كل العيون اللي على الطرحات Go and you cut that buds, all of them is dead. لو انت قطعت العين هتشوف ان العين مات. This farm was sprayed around, I think, 28 December. المزرعه دي اترشت كمان For superior. 29 ديسمبر. Okay? A lot of the canes is dead. You will see now. It's the same farm. The next photo you will see the same farm. Just show الصورة دي the. نفس المزرعة لو انت بصيت للمعظم. Sorry. No. This is a early sweet block. The same thing. سويت. Look at where this bud break. بص للتفتح حاصل في هذه المنطقة. It bud breaks only in the head of the tree. التفتح حاصل بس في منطقة رأس الشجرة. That is indication of cold damage. ده مؤشر لضرر في البرودة أو التجمد عليها. And if you go and you cut the buds, you will see they are dead. And some of the canes are dead. If you break the cane and you smell it, it smells like fermentation, like wine. لو انت رحت الطرحات بتاعتك وقطعت جنب العين هتلاقي ان العين ميتة، ولو كمان كسرت الطرح بتاعك وشميتها هتلاقي ريحة تخمر. And you can believe me, I'm a specialist on wine. I drink wine, so I know how it smells. هتلاقي ريحة الخمر بتاعت تقريبا شبه نفس ريحة الخمر، عايزكم تثقوا فيه لأن هو خبير في الخمر. This is the first farm photo. You will see this cane. Look at that cane. Beautiful cane. Strong cane. Not supposed to die. Next في photo. صورة بالمزرعة الأولى لو أنت بصيت للطرحات عندك هتلاقي طرحات جميلة جدا بسمك كويس. I break it off. Dead. هو كسر Totally الطرح ده dry. ليه مات وجاف تمام. Okay? You have only two reasons why you will have dead canes after bud break. في سببين رئيسيين ان هم يكون عندك طرحات ميته بعد رش الدورماكس. Number one is cold damage or frost damage. رقم واحد هو الضرر الناتج عن التجمد او البروده. And if you break that cane and it's still wet, you will smell the لو fermentation. انت كسرت الطراح ده وشميته هتلاقي ريحه التخمر فيه. And then you have canes that is totally dry. If I break them, they are totally dry. او السبب الثاني هيكون او العرض الثاني هيكون عندك طرحات جافه تماما. This is canes that was left on the tree that didn't mature last year. الطرحات اللي ما طابتش دي معاك دي الطرحات اللي هي جافه تماما دي الطرحات اللي ما طابتش معاك الموسم السابق. Okay? That cane didn't mature, so either the canopy was too dense, كمان or الخضري كان كثير جدا. you did summer pruning too late. او انت عملت التقريب الصيفي بتاعك ده. Okay? That is, and this year I saw a lot of canes
When I break them, they dry, and when you look at the cane, you can see the cane was not mature. السنه دي هو شاف في مزارع كتيره جدا طروحات كتيره قوي غير تامه النضج، ولما بيكسر الطراح بيكون الطراح جاف، وده دليل على انه ما حصلوش تمام نضج قبل صدور السنه. One of the things that you saw, and I only saw it in the very early Dormex sprays. This year it's spring fever. في المعاملات المزارع اللي عملت دورمكس بدري هو شاف عرض اللي هو حمى الربيع على العنب. Your tree will bud break, it will grow up to that stage, it will turn yellow and it will stop. It will not grow. العرض بيكون كالتالي او الزهره بيكون كالتالي ان التخريج بيكون عندك تخريج على الشجره عند طول المواد تقريبا بنفس الطول ده كده تبدا تحول للون الاصفر وبتقف تماما عن النمو. Please don't push that plant with fertilizer in the soil, because the more fertilizer you put in the soil at that stage, that plant will not react. If you want that plant to help that plant, spray urea, spray MAP, spray magnesium. You can spray anything on it to help it, but don't push the fertilizer in the soil, because that fertilizer will stay there. The plant is not going to use it. It's going to run into flower with that fertilizer in the soil, and you're going to get overthinning. وفي تحذير شديد جدا بيقول لك ان انت لو النبات عندك فيه حمى الربيع ما تضيفلوش كميات من الاسمده عشان خاطر النبات مش هيستفيد بيها. ممكن تساعد ان انت ترش له يوريا، ترش له مغنيسيوم، ترش له منجنيز، اي رشات تساعد النبات، ولكن الاسمده اللي انت هتضيفها النبات مش هيستفيد بيها، ولكن لما يجي يخش على التزهير هيبدا نشاط النبات يستعيد نشاطه مره اخرى ويمتص كميه الاسمده الكبيره دي وممكن يحصل عندك فرط قبل التزهير او بعد التزهير. Dormex application. معاملات رش دورمكس. I get what they call it goosebumps if I go to farms and I saw how they apply Dormex. هو بيعلق على معاملات رش دورمكس وطريقه معاملات المزارع او طريقه تعامل المزارع مع رش دورمكس خاصه. When you have a spray machine, number one thing of that atomizer to do Dormex application is I need big droplets. رقم واحد بالنسبه له هي الاله اللي انت هترش بيها. جوه الاله بقى التفاصيل جوه هو محتاج قطرات كبيره اثناء الرش من الاوتومايزر. Why do I say big droplets? ليه هو بيقول قطرات كبيره؟ If you take a small droplet, or let's do it a stone. I will give you a stone this big, and I will give you a stone this big. على سبيل المثال هو هيضرب لك مثال عن طريق الحجاره، لو هو خد حجر صغير وحجر كبير. Which one you will throw the furthest? انهي واحد فيهم انت هتقدر تحديفه المسافه بعيده؟ صغير ولا كبير؟ كبير. The big one. It's a big one. كبير. Because I have weight to move it. لأنه عنده وزن يقدر يحركه من خلاله. It depends the pressure. No, not depends the pressure. And the homogeneity for all the spray. The higher the pressure, the smaller the droplet. Yes. كل ما الضغط معاك زاد كل ما حجم القطرة بتاعك قل. That's why. Very low. It's very Yes. low pressure. Yes, that's why we want to spray Dormex between 1 bar and 5 bar. للسبب ده احنا محتاجين ان نرش دورمكس ما بين 1 بار ل5 بار. The spray machines you use have a piston pump. A piston pump cannot go over 15 bar pressure. Then you reduce the life of that pump every time you spray with it. المضخه موجوده عندك في معده الرش، لو انت زودت الضغط المستخدم في الرش عن 15 يبقى انت كده بتاثر عمر المعده بتاعتك او الاله بتاعتك. I have a farm that I worked this year for. هو عنده مزرعه السنه دي شغال معاها. They told me, sorry, we sprayed before with atomizers
We're not doing it. We spray by Paspuri because we don't get bud break. هم بيقولوا له احنا ما بنرشش بالاوتومايزر، احنا كنا رشينا بالبشبوره عشان نتائجه بالنسبه لنا كويسه. I said, okay. Can I try? هو قال لهم ممكن اجرب رش الاوتومايزر في المزرعه؟ I said, okay, but the tractor cannot move faster than 3 or 4 kilometers per hour. هيجرب بالطريقه التاليه ان سرعه الجرار المفروض ما تكونش زياده من 4 ل 5 كيلو ساعه. They told me, but then we will never finish. I said, then you don't have enough spray machines. لذلك هو قال له المهندس الموجود في المزرعه قال له بالطريقه دي احنا كده مش هنخلص. Okay? A tractor or a spray machine cannot move faster than 4 kilometers per hour. The moment a sprayer moves faster than 4 kilometers per hour, and I move in this direction, the spray do this. I don't wait. I must move that the spray do this. Then I wait. على سبيل المثال اكتر من 4 كيلومتر في الساعه بالنسبه لسرعه الجرار بتاعك، اي حركه بسيطه جوه الخط فبالتالي بيحصل تاثير لوصول الرش على الطروحات بتاعتك. I calibrated their tractor. And that's the other thing. A PTO for a spray machine must run on 540 RPM. بالنسبه له هو النقطه الثانيه المهمه جدا بالنسبه له في معاينه الرش هي سرعه دوران عمود الكردان، المفروض السرعه بتاعتها تكون 540. So if your PTO is running at 540 RPM, the RPM meter on the tractor will be anything from 2000 to 2400 RPM. لذلك سرعه دوران عمود الكردان الموجوده عندك اللي هو عمود الكردان اللي واصل ما بين المعده والجرار، لو شغال على 540 فانت عداد الار بي ام الموجود على الجرار باي حال من الاحوال القرايه بتاعته هتكون من 2000 ل 2400. Okay? And then it's easy to spray 700, 800, even 1,000 liter per fadan with 1 bar or 2 bar or 3 bar. ونتيجه كده انت ممكن سهل قوي انك ترش 600 700 الف لتر بالنسبه للفدان على ضغط واحد فقط. I sprayed. What they didn't believe me, so what they did is we sprayed the blocks, and in every block they sprayed, say, 10 lines with Paspuri. To show me that it's not going to work. هم في المزرعه ما صدقوش فرشوا كل الحوش عن طريق الاوتومايزر وخدوا من كل حوشه 10 او 20 خط ورشوه له بالبشبوري، وبقيه الحوش رشوها بالاوتومايزر عشان بس يوروه الفرق ما بين شغلهم وشغلهم. Okay? At this stage, there's no difference. في المرحله دي There's zero difference between the automizer and the Paspuri. النهارده في المزرعه دي مفيش فرق ما بين الخطوط اللي اترشت بالاوتومايزر وبين الخطوط اللي اترشت بالبشبوري. Okay? But I sprayed the farm where they normally spray the farm in 1 month. I sprayed that farm in 10 days. بس النقطة المهمة جدا في المزرعة دي ان هم عادة بيرشوا الدروميكس في المزرعة دي في خلال شهر نتيجة المعدات الموجودة على حسب الامكانيات، ولكن عن طريق استخدام الاوتومايزر في الرش هو رشها ب 10 ايام. So now I can spray later because I will still finish in time. فدلوقتي في المزرعة دي هو ممكن يستنى شوية في رش الدروميكس ويرش متأخر شوية لأن هيبقى عنده الوقت الكافي ان هو يخلص المزرعة كلها في الميعاد المحدد. Dormex people will tell you the best temperature to spray Dormex is between 4 and 20 degrees, and the ideal temperature between 11 and 16 degrees. الشركة المنتجة للدروميكس التوصيات بتاعتها درجات الحرارة التي يرش فيها الدروميكس المفروض من 4 ل 20 درجة مئوية، ولكن الايديال بالنسبة له او المثالي المفروض من 11 ل 16 درجة مئوية. I want to show you a farm that we sprayed 1 part at that temperature and 1 part at 25 degrees Celsius. هو عايز يوريكم الفرق ما بين حوشة رشت
في الرينج ده اللي هو من 4 ل 20 وحوش ترشد في درجه حراره اعلى من 20 25. Next. Can you use electrostatic? To save time, to late and to use it. Look, More late, not more Yes. volume. الباشمهندس بيسال هيربرت بيقول له هل انا ممكن اقدر استخدم الالكتروستاتيك؟ look what I did this year. I did trials with a Shima pump. You know all the Shima pump. It's a low volume sprayer. It's not an electrostatic. It's a very low volume sprayer. It's between the atomizer and the Yeah, it's nearly like an electrostatic, but it's not. Don't have an electron. السنه دي هو عمل تجارب على استخدام معده السيما، هي حاجه بالظبط شبه الاوتومايزر ولكن تشتغل بمضخات هواء فيها مواد. If you look at the droplets of the Shima is very fine, okay, and it's a sprayer that we spray at 250 liters per hectare. This is where it's at its most effective. هو بيوصف المعده ان المعده دي بالنسبه له كميه المحلول اللي بيطلعها للفدان ممكن يرش الفدان على سبيل المثال ب 125 لتر للفدان، فده معدل ميه قليل جدا. So we did trials on one of my farms where we sprayed with the Shima. في مزرعه من المزارع هم جربوا يرشوا 150 لتر against 600 liter with normal spray machine. 150 لتر للفدان بالنسبه لمعده السيما 600 مقارنه ب 600 لتر للفدان بالاوتومايزر. There is a reason why you have to go up to 500 to 600 liter of water on a Paron system. Because, and I will show you now. هو بيقول لك انه سبب مهم جدا، انت لازم معدل الرش بتاعك يكون اعلى من 500 لتر للفدان في البارون عشان تقدر تغطي المسطح الموجود عندك. If you look at the Shima, we spray 150 liter per fadan. بالسيما هو رش 150 لتر للفدان with 7.5 liter of Dormex ب 7.5 لتر للفدان دورمكس against the 600 liter of the normal spray. في الجانب المقابل هو رش ب 600 لتر للفدان بالرشات العاديه. In 2 blocks, I had no difference. But in the other block, I have a huge difference. So في الحاجتين دول بالذات هو ما كانش عنده فروقات واضحه، بس في بقيه الحوش كان فيه فروقات. Okay, in 2 blocks, no difference. I sprayed, say, 1 fadan in 1 block, and I sprayed 1 fadan in another block, and 1 fadan in another block. هو كرر المعامله في حوش كتير، في حوشتين بس كان مفيش فروقات واضحه ما بينهم، في بقيه الحوش كان فيه فروقات. Okay.